Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam seribu hobi. Oke, jumpa lagi dengan channel Dodi Batara. Kali ini masih dalam kegiatan potong rumput ya. Adapun kali ini kita akan memotong di zona-zona ilalang ya. Jadi ilalang ini tidak terlalu keras. Jadi mata yang saya pakai mata baling-baling atau mata pisau itu, mata pisau baling-baling. Tapi nanti akan coba saya kombinasi dengan bantuan karet ya. Ada karet Taliban, akan saya bantu seperti itu supaya untuk memudahkan pekerjaan. Jadi pegangan tidak terlalu beban, jadi hanya seadanya memegang. Karena kebetulan zonanya zona ilalang, jadi metode ini bisa kita terapkan karena tidak ketemu dengan anak-anak kayu ya, walaupun nanti ada ketemu sedikit-sedikit. Jadi simak videonya, semoga ini bermanfaat untuk saya pribadi dan kawan-kawan yang lain. Terima kasih, salam. Jadi ini ya Taliban ataupun karet ban ini ya. Jadi ini bekas ban dalam sepeda motor, mungkin banyak aja ya di tempat-tempat kawan-kawan yang lain. Diikat di belakang tali gendongnya, diikatkan di handle sini ya. Nah, diikat di handle sini, ini tali bannya. Nah, jadi ini tali bantu namanya. Sekarang kita coba ya. Jadi bisa kita gunakan satu tangan atau dua tangan kalau menggunakan Taliban ini ya. Oke, simak saja, selamat menonton.
Oke, demikian dulu videonya. Terima kasih sudah menonton. Salam.